I greet you. Ah, nice meeting you again. Mr. P. Ah, hello. What of Paul? E dey fine. I like una sha. You know say small threaten wey you threaten, na Paul just go dey sing, call heaven. Small threaten. I come dey imagine, I come dey imagine say, assuming say really call heaven, God come pick up. Hello, who is this? Because say he no be P Square again, go come say rude boy. Say, oh, you are rude? He say, no, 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 he's Paul of Rude Boy. He say, okay, who gave you my number? He say, Adekunle Gold. How did Adekunle Gold get heaven? He say, I has been calling you now, Baba God, pick up the call, pick up the call. But it's all good. It's all good. Thank God, I'm happy you guys are. We love una. We love una. You know why I like P Square? P Square, now I be their fan. You don't know. When they take day, you get one album wey P Square sing. That Game Over album. Full album. Everything wey they sing about na one girl, we no know. Full album. First thing, they see the girl number. Call her for midnight call. They tell her, oh yeah, eh, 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 eh. Oh yeah, eh, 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 eh. They come toast the girl. Hello, how you doing? I wanna, after they toast the girl, now the girl say, let's meet. When they meet for club, as the girl dey dance, now Peter shout, oh, e get as e dey do me, do me, do me, do me. Like the way you dey do me. And you know say for that song they come sing, after the party for my room, strictly for me and you. When they come go room, the way the girl, as Peter dey do the thing, the way Peter dey do the thing, now the girl shout, I like it. As Peter shout, na that time Paul come reply, girl, I love the way you roll it. See how you control. Now they come dey tell the girl, go down, go down. You know, they date this girl, they no know say this same girl dey date other celebrities. And later they come hear say this girl dey date Timaya, ID Kabasa. Even Nice bin carry am go contest election for Osun State. When Peter and Paul hear, now they provoke, now they tell the girl, eh, eh, go, go, pa, can leave. I no dey feel this love anymore. Like, na so this girl go. E no reach 2 weeks when this girl don go. They two dey think, they no see the girl again. Now they shout, I dey miss you bad. I dey think about you every day and night. Then I realize I need you back. As they dey, they dey, the girl no dey gree come. Now they send Jude. Make go meet the girl with another song. Am I still the special one? 'Cause the more I see, the less I understand. Tell me, the girl no gree, now they shout, chai, e be dey sweet like sugar cane, you. E don end o, e don spoil eh. When press people go come, who be this girl wey una dey sing about? Now they shout, oh, because of Ifunanya. Please put your hands together for Peter. Wait, wait, wait now, abeg, abeg, just 2 more minutes. 2 more minutes, abeg. I don't want to, I want to talk. Only people wey dey, I want just sit talk. Nice, I agree to. DJ abeg, kill am. Nice. You know I like Nice. You know I like Nice. Wait. Nice. Bros, you go contest. Something come happen. You know why you? I want tell you so that when you contest again, you go know why you go win. You know say for this country, they no dey deceive person two times. Nice go Ogbomosho, go dey tell them, I will do road, I will do house, I will do everything for you people. Vote for me for House of Rep. How you go deceive us two times? The people come gather. How you go deceive us? For inside song, you tell us, no doubt me, I go bring you Grammy till today. We never see Grammy. And you say make we vote for you. Then the last person, Orezi, my brother, all of us are together. Orezi, na this guy, bros, I wan ask you, you get bank account? You know why I take confused? He sing song. Fine girl, you got it. You got it. He next thing we hear now, $1 million in my pocket. How? How much Dasuki thief? $1 million for your pocket. We are telling us say this guy own confused seriously. Now he come dey sing for inside reggae blues. Now money full in my knicker. How money go full your knicker? You no get bank account. Ladies and gentlemen, God bless you. My name is Wave Mouth. I greet you. Ah, nice meeting you again. Mr. P. Ah, hello. What of Paul? E dey fine. I I like una sha. You know say small threaten wey you threaten, na Paul just go dey sing, call heaven. Small threaten. I come dey imagine, I come dey imagine say, as if say really call heaven, God come pick up. Hello, who is this? Because say he no be P Square again, go come say rude boy. So, oh, you are rude? He say, no, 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 he's Paul of Rude Boy. He say, okay, who gave you my number? He say, Adekunle Gold. How did Adekunle Gold get heaven? He say, I has been calling you now, Baba God, pick up the call, pick up the call. But it's all good. It's all good. Thank God, I'm happy you guys are. We love una. We love una. You know why I like P Square? P Square, now I be their fan. You don't know. When they take day, you get one album wey P Square sing. That Game Over album. Full album. Everything wey they sing about na one girl, we don't know. Full album. First thing, they see the girl number. Call her for midnight call. They tell her, oh yeah, eh, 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 eh. Oh yeah, eh, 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 eh. They come toast the girl. Hello, how you doing? I want, after they toast the girl, now the girl say, let's meet. When they meet for club, as the girl dey dance, now Peter say, oh, e get as e dey do me, do me, do me, do me. Like the way you dey do me. And you know say for that song they come sing, after the party for my room, strictly for me and you. When they come go room, the way the girl, as Peter dey do the thing, the way Peter dey do the thing, now the girl shout, I like it. As Peter shout, na that time Paul come reply, girl, I love the way you roll it. See how you control. Now they come dey tell the girl, go down, go down. You know, they date this girl, they don't know say this same girl dey date other celebrities. And later they come hear say this girl dey date Timaya, ID Kabasa. Even 9ice be carry am go contest election for Osun State. When Peter and Paul hear, now they provoke, now they tell the girl, eh, eh, go, go, pa, can leave. I no dey feel this love anymore. Like, na so this girl go. E no reach 2 weeks when this girl don go, they two dey think, they no see the girl again, now they shout, I dey miss you bad. I dey think about you every day and night. Then I realize I need you back. As they dey, they dey, the girl no dey gree come, now they send Jude. Make go meet the girl with another song. Am I still the special one? 'Cause the more I see, the less I understand. Tell me, the girl no gree, now they shout, child, e be dey sweet like sugar cane, you. E don end o, e don spoil eh. When press people go come, who be this girl wey una dey sing about? Now they shout, oh, because of Ifunanya. Please go carry cigarette. Wait, wait, wait now, abeg, abeg, just 2 more minutes. 2 more minutes, abeg. I don't want to do it. I want to talk. Only people wey dey, I want to see talk. 9ice, I agree to. DJ, abeg, kill am. 9ice. You know I like 9ice. You know I like 9ice. Wait. 9ice. Bros, you go contest. Something come happen. You know why you, I want tell you so that when you contest again, you go know why you go win. You know say for this country, they no dey deceive person two times. 9ice go Ogbomosho, go dey tell them, I will do road, I will do house, I will do everything for you people. Vote for me for House of Rep. How you go deceive us two times? The people come gather, how you go deceive us? For inside song, you tell us, no doubt me, I go bring you Grammy till today. We never see Grammy. And you say make we vote for you. Then the last person, Orezi, my brother, all of us are together. Orezi, na this guy, bros, I wan ask you, you get bank account? You know what they confuse? He sing song. Fine girl, you got it. You got it. He next thing we hear now, $1 million in my pocket. How? How much does Suki thief? $1 million for your pocket. We are telling us that this guy own confused seriously. Now he come dey sing for inside reggae blues. Now money full in my knicker. How money go full your knicker? You no get bank account. Ladies and gentlemen, God bless you. My name is Brave Mouth.